Une crème au chocolat à base de tofu. Oui, vous avez bien entendu et je vous arrête tout de suite. Non, on ne sent pas le goût du soja. Ici, j'utilise du tofu soyeux, c'est plutôt neutre en termes de goût et c'est pour ça que ça passe super bien dans une crème au chocolat. En plus, c'est vraiment hyper simple et ça m'a pris 10 minutes à préparer. Pour la recette, tu prends ton chocolat noir favori. Moi, c'est celui de chez Sunshine qui est vraiment excellent, mais tu prends celui que tu veux. Tu le fais fondre au bain-marie, le laisses tiédir et l'ajoutes au mixeur. Tu viens rajouter le tofu soyeux, le lait végétal, le sucre, de l'arôme vanille, une pincée de sel et de la purée d'amande. Tu mixes tout ça et c'est déjà prêt. Ensuite, il y a deux options. Soit tu peux pas attendre et tu le dégustes liquide comme ça, soit tu le mets quelques heures au frigo pour avoir un aspect un peu plus ferme. À toi de choisir. En tout cas, je te souhaite un bon appétit et abonne-toi.